Simpan Padi di Istana Pagaruyuang. Bang Asraf sama Kak Sipa lagi bermain di Taman Istano Pagaruyuang. Ah, nampak lah. Elok, Bang. Ah, ini adalah taman bermain di kolam untuk nikmati di Istano Pagaruyuang. Elok. Hah? Ah, elok, Bang. Raso-rasoan lu. Ikan, ikan banyak. Ah. Ikan, ah? Nila. Mai kan? Iruak enak. Pedang ah. Goncangan lah dia. Goncang, Sipa, goncang, Sipa. Goncang lu. Ah, gantian dah, gantian bawa lai. Pegang lu, pegang, Sipa. Ah, pegang balakang. Naiak, oi. Jan digas, ketek. Ah, imbang badan dek lu. Alah. Gas ngenek, sangenek gasnyo. Pelabuhan Satung Bako, lereng Marapi, Pariangan, awal abad Masehi. Tu ado kabau ah, nak manggarik je jalan, nak diam sajo. Bajalan tu. Tu kabau yang itu tu. Yo. Kabau anu. Tu Minangkabau tu asalnyo itu. Ndak, kabau yang itu tu. Yo, Minang. Anak kabau. Tingga kabaunyo lai. Ndak anak kabau. Kabaunyo tingga lai. Minang lah banyak nan ilang. Kabau untuak bajak, Dek. Untuak bajak sawah kabau. Hah? Sama. Kolam ini dipenuhi ikan. Elok, Bang. Eh, jan bagaya-gaya, jatuah.